akululutsa nkole mawutso yangithanda wena Security ke hustler pastor Yellow ke wena ya party ya bolela hlape no ka ithula me hlapa e no sama di bohoko tsena di hlwile ke December ntate batho ba phethisela letsatsi le chabile maobane ho no le ho be le Friday wena ntate Shotoza ho lo bya holo hampe rata hore le itshware hantle December tsenana ba re ke Zembe tsena awungitshele mfethu mhlawumbe kunomuntu oqala ukusilalela before singene engxoxweni into esiphethe idiboko art production iyini futhi isebenza ngani siqale nje lapho uthi jani kancane nje bese siyangena babu Shotoza diboko art production ke production e qadileng tate mona na zone 14 e sebetsang ka tsona tsena tse uthweng ke tsa di video. All right. Yeah, e sebetsa ka TV, e sebetsa ka re sebetsa ka o shoota manyalo, e sebetsa ka o shoota dintho tsena kaofela tse batlang ho capture ruwa mekete kaofela ntho tseo ntate Shotoza. Empa hantle haholo diboko art production e qaduwe ke ntho e bitswang ka hore ke theater. All right. Yeah, siqale njenge theater wena ntate Majola. And then ra tswela pele jwalo ra bana le show e bitswang ka hore ke Itsebe podcast mo re ga tswela pele ra etsa podcast wena ntate Shotoza. Podcast ena na e bua ka tsona ntho tsena tse o buang ka tsona show ena na ya hao ya tradition ka seZulu into eziningi babu Shotoza zilahlekile isiko selahlekile so re le qala ra kopana jwale ka batjha ba zone 14 batjha ba vale mona ra ha re ke re khutlisitseng setso sa rona mo seneng se le teng wena ntate Shotoza. That is what e re sebetsang ka yona re le diboko art production. Yaba kakhulu mfowethu singene endabeni khawula kithi namhlanje sikhuluma ngendaba ethinta ke ubuntu. Uyayibuza umlaleli esekhaya ke sifuna ukwazi ukuthi ubuntu ngabe bakithi kukhulunywa ngani makukhunywa ngobuntu mfowethu ake singene kuyona le ndaba khawula kithi sikhuluma ngendaba yobuntu masithi ubuntu sibona ngathi sebehamba beyalahleka ebantwini asazi ukuthi bukhandwa umona noma mhlambe inhliziyo engekho right noma mhlambe ingxabano noma mhlambe ukuqhenya uyabona mathi umuntu uyazazisa umuntu bathi lapha egoli umuntu uyayitshela umuntu uyayitshela ntate umuntu bare ushapa dithupi asazi noma mhlambe kukhandwa yilokho noma khandwa but awusibheke la ngifuna sibheke indaba ukuthi mina ngikhule emakhaya yabona nje manje kuze uKhisimusi yebo makuze uKhisimusi kanje ngikhumbula ukuthi noma ekhaya ukhumbule ngoKhisimusi kudliwa amakhalaza ahlukahlukene engawabala uthothi mhlamba ngesinye isikhathi ekhaya lakithi akukho ukudla okufana mhlamba nokuthi ukuhambisana noKhisimusi siphekele nje uphuthu netiye njengenjwayelo kodwa uthola ukuthi mangabe uKhisimusi nami ngowaka Majola ngiyolala sengidlile ilayisi ngilala sengidlile ishikini ngilala sengidlile amasaladi kodwa engekho kaMajola ezolo ndaba le uyabula lo thulayisi hayi ulayisi lana ngudlile ulayisi nguthola kuphi nguthola le kukhabo hustler pass ngihambile ngakhabo hustler pass abafike ngangena abasho mangena abadineke bayajabula bangamukele bafike bangiphakele yazi Shotoza into ikhuluma yengikhumbuza nje uma sakhula thina ngikhumbula ngalenkathi zama TV kusangena iTV washaya Strateng sa rona ni round nya rona inile rona bana le TV ha o tlo shebella bo kwakhala nyonini yebo uyazikhumbula Shotoza kwakhala nyonini ubukelwe lapha na ke impela lapha kubukelwe yini olisilo inteni ngalezo nkathi lezo wena Shotoza abantu bebegcwala endlini lapha makhelwane front opposite bona bane batla mo batlale kaofela mo and ha o ngwathelwa Shotoza ha uthwi usiminyimini sekuyisikhathi sokungwathela manje hamba uyodla kini ekhaya ayenzwa lento leyo wena Shotoza ke a hopola hape wena Shotoza dinakong tsa rona tsa gale batho hane ba re ba pheya
o ne a pheya hothi pheya dijo tse lekaneng tse tlo etsang hore le moeti ha a fihla a kgone ho thola dijo wena Shotoza. Wangikhumbuza enye indaba ukuthi manje lapha eGoli mangabe sihlala nje ngoba siwu4 la e-studio sikhipha amaqatha u4 awuzwa awuzwa asla pasta le kanjalo le yasho bafethu sibala amaqatha ozongena asakwazi ukuthi simphakele sizohlala nathi singadli silinde uShotoza azahambe wena ngoba amaqatha awu4 bona enye into ngikukhumbuze wena Shotoza mangikhuluma ngalento ukuthi bebebukela iTV ekhaya abanye bakhona bebelala khona ekhaya mfowethu like baselwa hayi kuri mthuna utlile uchakile aja haye a shebella TV aba a robala and ha robala le mong utlile le chomi ya hae hape yo wena Shotoza uzalale khona lapho alale khona lapho adle lapho ekseni bavuswe bonke ukuthi hawuwe ngulohlapuang re tsebe o lonwa tiye re tsebe ho ja and then ho khona o tla botswa gore mannye jwale ro filetsa jwang ho ya hae mfowethu washaya ngikhumbula shukahle uyiqiniso ukuthi thina abantu abamnyama siphila ngendlela efanayo ngoba nami ngikhule nje mina kwaZulu wena ukhaza indawo nabo khule khona nami kwaZulu Natal bekunjalo lapha ke emnambi lapha engikhule khona ngikhumbula nje ngikhumbula nakahle ukuthi ubani washaya igoli lokuye France kwakuFilmon Masinga Filmon Masinga kantana athiwa Masinga kasha sasemzini yabantu yazo thini sigcwele sonke emzini yabantu abaswazi ngisho ukupheka kulomuzi sonke sibuthane lapha ngoba umdlalo khona wadlala futhi intambama lapha kuyo 7 njalo wagaqa phakathi uFilmon Masinga sajabula sonke lapha sigxuma kulomuzi lento isho ukuthi iTV emakhaya ayivele kancane mamela Shotoza basivumele singene sonke ngoba babazi ukuthi siyinto eyodwa singabantu akirona jwale Shotoza lona le rekile di phahlo tse turang le rekile di sofa tse turang le rekile di ing o tla di ya plasma yaka uShotoza ungcolile o tla di ya plasma yaka Shotoza o faili o tlo dia dikopi tsa ka tse ke di rekileng tse turang jwale hona jwale se re kgantsha bophelo ntho ya ubuntu ha e sa leyo wena Shotoza ha iyo ho hang go kopa hore bana ba borona ba ke ba itshware hantle ba ke ba hlokomele bana ba bang ba bona ka jeno ha re tla monana ka taxi le ntate ZX re kopana le mmemo le yena re bua yona taba ena ya hore a bathong ba modimo ha re sa utlwana njwale ka batho ba batsho there's a lot of tribalism wena Shotoza mina mabengikhula bengazi abazalwane kuamazulu why because there were a lot of churches eziqalwe kukhulunywa isiZulu kunamazulu bonke esontweni manje sicabanga ukuthi umZulu so ne tribalism nayo seyingenile khona manje sekitsiba hore ay Shotoza ke majola ay majola ke ing ha ke tsibi ke ntwe mammanki ing ha re sa hlomphana buntu ha busaliyo wena Shotoza ngifuna sibheke ngoba sesichazela ukuthi ngifuna sikhuluma ukuthi nayi into ikhona nomlaleli lento ngifuna ukuthi abe ingxenye yayo lento ngithe sikhule kanje sonke but namhlanje lento ngisho sizalana ke manje ukuthi sekuba noqhekeko manje so ubone manje lento isho ukuthi uShotoza mangabeze kwakho usho lento isho ubonke mhlambe ngifuna ukuthola manje ukuthi isizathu yini ukuthi uShotoza ungasamvumeli ukuthi eze kwakho mhlambe ngabe lento esho ukuthi umuntu ubona uShotoza uzomosha iplasma yami wabona uShotoza ha qualify so qualify uShotoza ehluphekele kanje inkosi ebuya lapha ekukhukhwini usezofuna ukuhlala amasofa amla amagoma ibila notswa diplazini Shotoza ubuya le Natal ngesixhosa bathi uphuma ezilalini baphuma emaplazini bathi awusuka isichaza lesi ake re thusane bana ba beso ake re thusane re ke re tsibane hore engwe hape le bana ba motho Shotoza ha ba sa ratana ho hang botho ha boyo le even into family members o mongwe sa ya habo fela ka lifu ha o ka a ke tla ya ha o ka shwa mamma ke tla ya ha o entswe mokete kae botho ha bo sa leyo wena Shotoza ho hang country ya rona re tlamile hore re ilukise re khutlele setsong that's why re na le show yena na ya setso zakhala ke manje mfowethu ngilana kule ndaba yokuthi esibheke ukuthi nansi indaba ngifuna siqhubeke ngayo leno siqale kuphi ukuthi thina besingena emzini yabantu singene emakhisimusi sifike sidle siyabantu basemzini yabantu Shotoza umuntu wakamajola uzofika adle kamfukeni umuntu wakamfukeni uzofika adle kamkwena kanjalo so namhlanje besiphana namhlanje ke lento yokungaphani seyingene yaze yangena nasemajalidini
ukuthi kaMajola nje bebodwa bancishana bona bebodwa nje omunye nomunye bahlukene ngamabhodo. Exactly wena Shotoza. Uma mina ngithenge ichicken Yeah. Phela Shotoza khona manje sihlala abantu abamnyama sihlala kwinto ebizwa ngokuthi ama cottage. Yeah. Sihlala endaweni eyi1 omunye uhlala ekamereni lakhe omunye uhlala eroomini lakhe ngaphandle and then uma kudliwa wena Shotoza ake senzeni sure ukuthi omunye nomuntu uthola ukudla. Mfowethu ngifuna ukuyilanda lento abantu bayizwa kahle ngifuna ukuyapi ngifuna ukutheni la ikaMajola. Yeah. La ikaMkwena la ikamfukeni la kaSibanibani la ikaKhumalo. kaKhumalo uma ngabe ke ngihlala la kithi kaMajola kaKhumalo bahlala la kunomfowethu kunodadewethu kunayo yonke into mhlambe asithi nje sasejardini elilodwa. Yebo. Mase ejardini elilodwa sinezingane zethu esinazo siyabafowethu uthola ukuthi la kaMajola nangu Shodoza uphethe iBlack Pack. Yeah. Ubuye mall uyathenga uyabeka yena yakhe. Yeah. Umfowethu na uthenga kwakhe amasi omunye nomunye uthenga ubisi. So uyibheke lento sejardini elilodwa yenziwa yini lento lebafethu enjena ukuthi namhlanje uShodoza uphekile la upheke inyama ama 7 colors. Sure. And umfowabo omunye mhlawumbe omunye umfowabo nomudadu wabo omunye akasebenzi noma mhlawumbe ngoba phela amandla abantu awalingani. Yeah. Angisho sidabukala nina ngikhuluma ngokudabukelana ngikhuluma ngobuntu. Ukuthi angeke uthi umuntu umfowenu wena ube uyaphaka la kunengane zadadwenu emuva ngobusho kune room elikhona emuva lapha eroomini emuva udadwenu uhlala khona unengane zakhe naye wena umalume uhlala ngaphambili lapha ohlala khona kule RDP noma uhlala lapha ohlala khona kule ondle enkulu and then uthola ukuthi wena dade mawusuphekile ingane zakho seyiphethe manje inyama yenkukhu noma inyama yani zidla inyama lezi ezikamfowenu ingane zidla uphuthu nespinach. Yo. Shotoza. Uthola umuzi uhlukene ngifuna ngikhuluma ukudabukelana. Ngikhuluma ukuthi cabanga ukuthi siyafika mina ngize kaMfukeni ngiyangena kaMfukeni ngithola nangomunye umfana uphethe iplate lenyama umunye umntwana mangijikela ngapha ngithi ngiyabuza uphi uhasla pasta athi ungaphi umalume ongifika ngapha umalume ingane zake zona ziphethe uphuthu namasi ngapha ngitholile kuhlukene ngezinto kudla okungafani ejardini elilodwa why kuba kanjalo. Babu Shodoza sho ukuthi kahle uma ungabheka uma ugugula le igama leli bathi ubuntu. Ubuntu ikhuluma ngehumanity. And humanity ithinyi ilandela umuntu kaSesotho ifela ka2. Yeah. Ngesizulu bathi ubuntu. Uyabona? So singabantu bomuntu thina. So if singena humanity that means asiphili. Enye into futhi ukuthi ubuntu uma ugugula ikhuluma ngecompassion. Awuna lebutho utlamile ubanele kutlwelo buhluku. Ene kutlwelo buhluku asi batho banana ukutlwelo buhluku ke sona ga ke sona kutlwelo buhluku you go all out. Uqinisile. Sitaba hore washotanyana angisho ukuthi ngizwelwe isono ngithi mina wangaphili nami phila nami wena Shodoza yabona mangaba ungena eshopini uyothenga nginomunye ungane wami wena Shodoza mangabe uyothenga ngikuze ungena emlonyeni yeah mawuyothenga omunye umuntu lento esho omunye umuntu mangabe ngiyothenga ungihamba mawuthenga isiphuzo ngithengele nami isiphuzo. Exactly wena Shodoza awungadonsa isiphuzo wena silingene wena lapha habo uyazi ngifuna ukuzobonga kunomunye ubaba lapha nabathi wale shop le bathi PhD hardware uke wasakaza khona manje lana wenza ama advert la eThetha FM ubaba lo bathu babudube ubaba udube Reggie ngiyamhlonipha kakhulu. Ngelinye ilanga mathi ngivakashile lapha ngihleli naye wathi siye shop masiye shop masifike shop right lapha na wathi mina ngizothenga i6 ye Henneken. Yeah you understand wathi ngeke ngithengele i6 ye Henneken noma ngimenshina igama lelo kanjani wena thatha i200 na yeah uzabona ukuthi uthenga ini. Yebo akathi lo muntu lona ngoba yena uphuzela lokho akuphuzayo akasacabangeli uyacabanga ukuthi lo muntu lo unomuzi unani before ngimthengele utshwala angithengele lo muntu lona ngimuphe imali ayenza into ezibalulekile ekucala. Yabona wena Shodoza that's why ngithi umngane omunye wami besithi masingene shop yena athenga iTropica bese wena akuthengile ikhoko.
mlaleli ekhaya 0630737540 ngifuna ukuthi sibheke manje ukuthi ke lento ngabe mfethu ikhoswa yini uzongena omunye ke Shodoza ngiyakuzwa uyakhuluma noHustler Pastor nethi masibambaneni sibe munye so bambana kanjani singasathemba mhlambe lento ukuthi asithembani mhlawumbe iqala lapho ukuthi singabantu asithembani uma ngabe nansi inkabi izonginikeza lapha inkabi yami nginikeza isinkwa ngiyazibuza isinkwa lesiqhama kulamuntu awanda usifakeni yabona so sometimes ukungathembani nakho kuyakhanda lokho omunye uzothi kusasa ungathi kuthiwa ngesintu sesizulu umlungisi uthelisisila lokho kusho ukuthini mawuthi mhlambe uyazama ukuthi wena uyalungisa indaba igcina isala nawe because khona ukuthi ungathi mhlambe mina ngipha umntana wakho isweet noma ngipha umntana wakho ukudla njengoba sikhuluma ngobuntu ngimphakela umntana wakho kanti mhlambe vele phela ukugula into ekhona emhlabeni mhlambe umntana wakho ntambama ebevele ezophathwa isisu or ebevele ezophathwa ikhanda or lento ayidlile ayihambi nomzimba no ayihambi na umzimba ngifuna sibambe ukuthi asiyekeni ukuthi into ayihambi nomzimba ngifuna sibambe ukuthi ukugula emhlabeni ukhona into ekhona noma ngabe udlanga lutho thank you Shodoza ukugula into ekhona leni fana nokudlula emhlabeni ukushona komuntu ukufa into ekhona ukuthi uthakathiwe noma uthakathiwe noma okusalayo kona ukufa kukhona into edaliwe ifana nokugula ke lonto leyo so umuntu ukugula into ekhona so uzothi omunye Shodoza nyani uzonyakhuluma mhlambe lento ukuthi singasanikani isuke ekutheni ngizomnika kanjani uHustler Pastor ngoba uzoqala ngibheke angijaje ukuthi hayi lona hayi ngimthembi kahle so ngesinye isikhathi ufika unikeza ingane eHustler Pastor ukudla idlela ekhaya kaMajola isuke kwakho right ingenankinga ngoba ukuthi ukugula phela akukokoti ukoko sengifikile so umuntu afika adlela kaMajola noma adlela kaKhumalo noma la kaMfukeng noma la kaMfuka kabantu lapho kuleso sibongo bese uma esedlile uqanda lapho umphakelile wena Hustler Pastor mayebuya uqanda ukuthi uqanda ntambama ahlalahlale usephethwe isisu nje mhlawumbe makushona ilanga mhlawumbe athi uqede adle nje bese futhi aqhubeka yadlala maqeda ukudlala mhlawumbe besabuyele ekhaya ngoba phela ingane ziyadlala mase kushaya mhlawumbe o7 or o8 ebusuku aqale mhlawumbe manje uqanda aphathwe ikhanda noma aphathwe isisu sengithini mina umntanami udleni kodwa umalume Hustler Pastor ungiphakela amasi ezinto enjalo masho kanjalo okay umntana vele ngimbuzile udleni athi umalume Hustler Pastor ungiphakela amasi mina sengithini sho Hustler Pastor mhlawumbe uthele something lapha umntanami so sometimes ngiyagcina ngingasamphakela umntana wakho ngoba ngiavoid inkulumo zokuthi angifuni kusasa mangabe umntana ke segula bese ukhomba mina ukuthi uMajola uyomnikeza ukuthi ukhohle ukuthi emhlabeni ukugula into ekhona batho bana na ba itshwarella wena Shodoza ku itshwarella ntwe batho ba tloetsa ntho tse right motho o tla itshwarella ka hore o jisitse ngwanaka eng kae wa bona wena Shodoza ha re solve situation re tsa situation sibe more bad because ama principles lento lengikhuluma ngayo wena Shodoza ama principles ubuntu bunama principles into lezi ngikhulume ngazo ama principles ubuntu and the other principle yobuntu it is sharing uma uthi unobuntu ungayigugula Shodoza ungene ku Google izokutshela another principle yokuthi wena uma uthi ubuntu and this is an African philosophy. Uma we check alaphana ku Google, this is an African philosophy. African philosophy says uma uthi unobuntu you must be somebody who is sharing and in your sharing it doesn't mean ukuthi uma ushare wena Shodoza uzoshare izinto ezinhle nje kuphela ngezinye inkathi ungena enkingeni ubonga wena ungayiplananga utsamale motho o remufa lift wamthusa halifitla pele imali lithola accident unosa plana accident uzothiwa kusasa uHustler Pastor ubulala uShodoza Hustler Pastor lathi ba ithe Hustler Pastor afika radio afihla nka uShodoza lift wombulala ubulala wathwala uthini umlaleli ekhaya asilalele uthini umlaleli ekhaya namhlanje sikhuluma ngale ndaba sibona uthini umlaleli ekhaya ngalesikhathi samanje sibona la ukuthi kwenzakalani ke la ezinye into futhi Shodoza yini ucabangelana abantu sabakholelwa kakhulu ubuthakathini yebo bukhona mara sebukholelwa kakhulu ukuthi mona usikahla mole bakhoje abantu sabagcwele ububona abantu sabagcwele ubusathane nje hayi suka
angeke futhi kusalunga emhlabeni thina sazi-ke manje ukuthi thina kuqala uma kuyi-Christmas kanje ubongena door to door alililili ucela amakhekhe uyenzeni uthola amakhekhe uthola amaswiti uthola ukudla khona manje ayisekho lento leyo hayi lento namhlanje ukuthi hamba uqosha umuntu ahamba ayodla kubo usho kanjalo kumlaleli ngempela ke ekhaya wena uthini ke mlaleli ekhaya khuluma ke nawe ku-063 073 ukhuluma into ebalulekile umlaleli lento ngisho ukuthi sometimes nathi siyabantu abadala sifundisa ingane ukusa ukubola yabaruta ufundisa ingane ukuthi usibanibani uyathakatha yizo ingane encane ena 5 years uhasla phasla waloya utsibela ka umntwana unamthama udlwetsitseng ka tlung nakhona umuntu ungathusa ingane incane wena uyitshela lento lesho lo mama ukuthi nifundisa ingane ukusa ingane zethu ziyahleba zincane ingane iyahleba ithatha kubule ithatha kumzali ba rekile ditlabore hona jwale shotoza o tla ba bona ke Christmas ba tlo thunya ditlabore ba le bang a fe ngwana ditlabore tse 500 makhelwana hana nix awush mfethu hana nix shotoza umuntu uyajabula uma ungifuna uyabona beleko ufuna ukuthi ngibe isikhulu ufuna umakhelwane la kule location eze ngami ukuthi hayi impela ufuna babone bafethelivale mona matadiane uma wenza into awusenzeli wena wenzela ukuqhoshela abantu wetsetsa bomakhe wetsetsa obonwa and utsibe ntho tseo di afela uthenga imoto phela hasla pastor yakho mina ngihlangana laphi nemoto yakho kodwa ngifuna ukuyaphi umuntu othenga imoto ufuna ukubonisa ushodoza ushodoza ngifuna ngibone umajolo ukuthi angidlali mina ngiyabona uthenga imoto lencane yini lento ayithengile encane kangaka ngifuna ukuza nengadlangadla umunye umuntu akanqeni kuyozenzela isikolodo engenawo amandla ngikhuluma nje mina manje angidlali kunabantu abamiwe ikolodo lapha entanyeni babenzela ukubonisa uhasla pastor namhlanje bahamba oboleka ama-loans emabhange namhlanje umuntu kunzima ngisho ukukhokha ngoba umuntu usofuna ukuphilela umunye umuntu and you must uphilela ukubonisa umuntu awuphilela ukujabulisa wena ufuna ukuthi ngoba umuntu bakithi ubokuzicabangela ungabo lento esho ukuthi ubuntu abusekho sifuna ukuthi siqhoshelane that's why shotoza re tlo etsang re tlo phela ndewe re phelang ka teng bana ha rena this principle o twinki re sharing ha re share wena shotoza ne re tseba rona ka Christmas a o se bua nnete mo ka Christmas ne re tseba hore ka tlasa msamo hona le disbiti tse siweng ke Father Christmas and Father Christmas maybe go ba lona le msweu shotoza maybe go ba ne Father Christmas ona le msweu Father Christmas ona sia di sweet ka tsa samsamo man well Black Christmas no black no Black Friday no shotoza ibona le ndawo uzalapho ikinga yimi mina uthi yibhakabhaka bamuyisithe kuthiwa lo kufanele Christmas onje ushodoza Father Christmas omnyama kanje madoda Father Christmas wankwe plan na inhliziyo yakhe nayo imnyama wankwe plan akho hema hantle Father Christmas watla wankwe mutsu una kenya di sweet haya mvumi tsilaya yona bathu wena bathu uyagadla wena hlathe manje sewugadla mina uthi mina Father Christmas onje hamba ubona ofana nomajolo unempumu leziplan omnyama nje so inhliziyo yakhe nayo imnyama